Chwng dipor 2ta ni simi o jaga tini Mandai RD block no tala rwlaimani. Chini main core dabi hinkhe tini o jaga je 2 bosor jabot dues wng tongmani chini VC election wngyangwi hinkhe abo hai kheno expire kaisa chairman tei vice chairman bai o jaga samung cholirwi tonmani. Borok hinkhe BJP bai abo chongjak as a chairman, vice chairman, abo illegally, totally illegal. Hinkhe tini se swkang 2-3 mas swkang waisa deputation o rijak kha, borokno remove khlainani wngthung. Tei jothariti o jaga chwng abono abo khurchaui je borok tabuk bahai khe prosasono yak rwi tongkho, bahai khe borok chalogwi tongkho, abono mudda agenda swnamwi tini o tei chwng deputation rwlaikha on behalf of Tipra Motha. Hinkhe phiyaba chwng o jaga nukha je o jagani BDO ebong additional SDM from Jirania borok phaikha. Chwng throughout day chini discussion wngkha, thoroughly discussion wngkha. Hinkhe obono result ongkhorkha je tabuk i Mandai RD block ni theke je kunu scheme, je kunu beneficiary selection theke arombo khaiwi je kunu choto khato kotor chikon je kunu scheme jodi o jaga khlainani thangkha hinkhe tei o jaga chairman simi ba chairman tei vice chairman simi ni yak kwrwi kha. O jaga chini protekta VC, 26ta VC o chini chairman rok tongbaio, VC chairman. Tarpore chini oro MLA chini madam tongo, madam Swapna Debbarma, chini MDC tongo, o jaga chini sir Jagadish Debbarma. Borok bai salaiwi without boni concern tei ekta scheme phano, yakhaba ekta beneficiary phano tei selection khlai manliya. Abo hai hwnwi assurance rwkha in written. So aboni bagwi chini BDO saheb o jaga chwngno in written chwngno ensure rwmani bagwi chwng tei waisa haino tabuk around 4:30 ni upor baji tongo, chwng abono tala khulok laikha. Hingke chwng khabo khatung kha, etodin chini beneficiary je deprive wngwi tongmani, chini sector, chwngno deprive kaisa sector o khiklaiwi o jaga Mandai RD block je samung choli tongmani, abo itimodhye abo stop wngkha hai se. Ei sei orthe chwng tini motamuti khakchang kha, kintu obo long time ni bagwi ya, up to jotokhon na porjonto VC election wngya sak obo a rules cholinai. Bo chwngno je written rwmani abo sara jibon thanani kok ya. Chini VC election wngkha khe to 26ta VC o chini 26ta o no chwng kwplai wngnai abo chini asa tongo. VC election wngkha khe no o rules bo khotom wngnai. Vice chairman chini no wngnai, orthat Tipra Motha ni no wngnai. Hingke so borokni bo chwng belai kheno tini borokno bo chwng hambai janokha chini block BDO tei Jirania ni phainai chini additional SDM no bahaino hambai.